Sok kachute thuji pu jo pini ta, parnisi asok telo, amatsi anerlo alom arve jangdun hedi ako sok oi thu-et mat la garage along bikok le he. Lasi ako non pini abang ako kete thuji pulo jo. Hello everyone, welcome back to my another video. Pini a-video ke sok kete, sok te tanglo non. Sok te tang-et pen alom soini chotlang pulo. Ke hor dang dam ite do. Ne dangde he, Rupjili si dang-e. Hor koson ma kedang he de. La ne nanglitum nangpaklangpo. Ning isai de lo jo. Osomar atum ke meyang e. Ne lang chinglom lang te. Mo lang chinglom la ko chetong thu nang. Jo netum ke hor ke lasonsi kebibi. Dak thoila bipo, anke la athak ke son photon kupchekpo. Son an apo kabonai nai ke hedi, an tunpo, anpar ke pangsampo, ladak thap mix po, anke la phuli along lason thap thotpo. Thappo, nithom an binangpo, anpar ke ingthur nangpo, hor kangthur pule pupu hedi, ladak langdung nangpo, balting isi ba hini bak langdung nangpo, anke la ako ejo bikok nangpo, ke next arni ke anke hor tun nangpo anke. Non la Rupjili abang hor tun nangpo pulo. O, non dak kedangpo pulo jo, nanglang do-ik tha itum. Checking lo. To. Ladak athau mati di, dak langdung nai. Non ke atha thelo, langdung enlo. Anke ladak kipi, ladak hormu an ke, hor dang hormu an ke. Laso men ke pholi chikrak lo ho. Lapu ke chebeng chet lo he jo. Dak pholi chikrak lo. Rongthajili. Lason chikrak vungvang jo. Putengkok vanglo. Anke lake chubak to, laso men ke chubak. Ladak mo binangpo hedi. Mo kabonai nangpaklangpo. Anke lake charang to, laso men ke. Netum hor dang nangpaklangpo. Lake mo. Labang ke mo ke-mix si aphanlo. Hala phe-e pen hedi mo lahai arai arai along bang nai mati di. La ke-mix si aphanlo, lasi apo ke-enlo la. La non pholi chikrak abang. Pholi chikrak abang hedi dak pangnilo. La hor ano mati di dak pangnilo. Anke laso arlo si labang bilo ho, chubak abang. Lahai ke ahor abong lo, mo kedo-iji aphanlo, ahor alang. Ke la charang abang, dak thonpo. Phule along. La pangni pameni. Pachar lenghoi asonsi binangji. Anke ho ladak abang ke ahor abong thonpo. Labang pameli pameni tong ho. Ahor alang lima lili ma hedi, lason kecheng lang binangpo ladak hedi, anke hapuli lok longte choklo. Ke ladak ke lang pen pangni nangpo, ladak lang thai-o nangpo hedi, mo laso lang a-u hasi dak lipo, anke lasi hau ladak kelipo anke. Laso alang hedi gorom pik lo pulote hedi so-o lo pulote laso alang larbom nangji kaprek kaprek alang pen. Laso alang abang sok enang po, var enang po hedi, ako kaprek alang vansi dak thai thu nangpo. Hai, lang chinglu tanglo non, lang chinglu tang-et pen non chu chepakreng jo. Oh, lake limu juice bonai ta ho, sardihun ke. Limu juice bonai pu. Pu hota dang pon bomlo. Phang ok ong hedi. Osomar atum dak si kejui rinti jo. Mommy, mommy. Say hi. Mommy, mommy. Phang ok onglo. Ingni lun lang ladak ho. Oh, lasonsi mix nangji jo, amo a-an apot hedi, la ahor apo apot, ladak lason mix lo, phe-e pensi mix lo, anke non lahai along bang po jo, nangpaklang po, Rupjili abang hedi. Hor kedang ke lake master lo. Mane lahai along pen hedi a-gas nangtet et nang pusi hedi la kebang dun jalo. Labang lo pulote hedi, anke a-gas tette lo. Ladak si a-gas do pu mati hedi, ladak ang-ui do pon ke laso alang si. Ho ladak keli pon ke. Adok atum ke ladak inghan si kebang bang hedi. Inghan ke ako ter-i re re mati hedi, lasi netum inghan bang be. Hala ahor apo pen phe-e si mix po, lasi kebang bang. Ako laso adim ta bangpo, ladak ta bangpo, ladak ta bangpo, la konat ma angko kedo adim an hedi, gas ketet meme adim an kebang-etpo. Lason alang so-olo mati hedi, lason alang kevar chorni, anke ako kaprek alang ako dak pidun thu nangpo. Hala aphan ke ignore kori gana, lake longhong an ke-up-i apot. Netum ke rong aso mati hedi, rong si kedo mati hedi. Lasi lahai ahormu an ta do-etlo. Longhong ta chopangreng mati hedi. Lasi la longhong an ke-up-i apot ta dokok le he. Lahai abang ke ignore kori gana non. Hor ke netum hong si kedang jo. Adim avedetlo kedang, adim hedi ama hong si dang rong lo. La inon la sob alang en lam pu mati hedi la. Anke la ako lang kangsam abang hedi ako dak dun thu nangpo. Anke la ta mo sopik lo pulote hedi ako la ta lar thuphak nangpo. Laso hor abang ke hu dak lilo mati hedi, ladak sopo mati hedi, laso lang sopo, laso uha ke ladak dopo mati hedi, ladak pensi anke hala chaladeng along pensi, oh, chubak along pensi anke pu alang lipo, la sida alang lipo, anke dak lopo. Oh, la ahor hedi, ladak nangkililo jo. Oh, lake hor lo. Ladak son nanglibomlo jo. So hor kedang ke netum ke mane kejun aphan lok kali he, netum ke se lahai chorkli mati hedi, se karkli ahut ke lahai hor lahai ke kenangkok, la arnam aphan kipi hedi, hor nangkok mati hedi, lasi laso apot ke, laso apotsi hor kedang hedi, kejun aphan lok kali lake, netum jor ta jorje, kejun ta la-an junje, arnam aphan pinang nang mati hedi, laso apotsi lake dang-ilo hedi. Arni ta sopik jo. Juice bonai pu jo, lake limu juice, hem alimu juice. Serdun nephan ta ekta de. Juice bonai loklo. Non Serdun la juice bonai polo jo. Lemon juice. Why? No, it's happy. Api, pi api do. Non neli la lemon juice jun lang. Non neli la lemon juice jun lang jo. Gorom pik pulote hedi lason lemon juice nanglitum ta hem lemon do pulote bonai non. Ladak ke ajat ta nangnelo, sini, ingti, anke lang, lang chelo nangji. Kengsam doplo. Lemon juice. Okorjang atum ta jo. Game kapathu dong. La juice akap ta chibi krailo. La angkur han hijuk ponbomlo. La neli hor ke mix lo. Lake amo netum kedang ahor lo. Amo netum kedang along pen la no bottle kelong. No bottle kelong along pen hedi la aphuli pu dodo mati hedi kecheng first ahor abang hedi. Labang ke bikokpo he. Anke la second ahor an pen atta abang ke hedi, lake gute mix lapo. La-an ke mix pen jongsi ahor abang dokde lang pulote hedi, ako la phuli abang ta, mane first ahor abang ta ako dak mix dun thudetpo. Netum non jangphong chule bipu, jangphong kagorom apor hore jangphong chome mati hedi, la jangphong le bipu, nanglitum nanglang dun itha. Lapen nangtum jangphong cho ma choche ma nithan tang thai tha. Jo lahelo jangphong ke jackfruit. To jili lep eno to. Kecheng he. Lake jangthu hedi, jangthu iri chivit ni, nahole te ekdom chinir champo aphik he. Aphik do. Jili ke leplo la non. Oh, soni ni bang lep hedi, ning ekdom ning rong thekthe ti, ni mena lepdun long ni, neta lepdun nanglang odunpo neta. Nanglitum nanglangdun-iknon, neli jangphong ke lepdunpo. E mena kehek si di, ining arong meme titi. Oh, jili jangthu an tha. Lason jangthu do nai jo. Jangthu keme chepatip-etpo. Kehek gonpo. Dak lo bipo. Lo lon biang ni lo. Jo. Mommy, you want eat this jackfruit? It's so tasty, so sweet. Jangphong ke ladak la abo ta chomeme didi, anke ladak arlo amu do ma didi, lata chutney chomepiklo lata. Ho, take this. Oh, oso ta jang, ajat ta aning dok di, oh. Nang se kudo na jili. Aphik do thekpik lason he, angpong pupu ba he. Oh, kelang me jo. Aman serong pata dodo ti. Son aplang the-o ti. Chome-o son ta. Oh, lason he, lason ta chome-o dok-o. Nang ke. Oh, pini ke jangphong ke la video si nangpaklanglo jo. Gorom din ho jangphong chonai mati di. Jo lake jangphong lo. Avelo bong ke. Jo lason amu hedi. Lason ke-o pen ketum hedi. Chomepiklo lason ta. Nila chola. Chomesen. Ya, jangthu patip tidi mo jangphong ke le phut. Eri ama chinir chamchedetlo jo. Ako jangthu patip tip long tedi la aphik po ekdom chinir champo eri hedi, non ke chinir ne dalo. Chothai o. Dokjin ma? Chomesen ma? Jili chomesen ma? Dokjin ma? Oh, non an chotang anlo netum, an chotang anlo pulote lason kove he adi. Lason kove cholonglo pulote di, engho thumai titilo. Mane ok angnim, menthu angnim lahai avelo. Lason ne kove choi jo. Nangtum an chotang an pen kove cho ma choche ma ne ha nangthan-ik tha. Neke an chotang anlo pulote kove cholongvek ne. Chola. Ne kove chocho ke saini chopon pepe. Bithi pen kove dam chocho chocho, saini ke chochoche neke. Ke lake angkur ke kan lok lo. Papa. Kitchen kasele le. Huggies pak vet si jo. Gorom ong ma hedi. Gorom ong ma pen ne pai edalo. Huggies si pai chot hedi. Pen nang si pai sitame hedi. Ekdom phi-ing re re. Amatsi Huggies ma pai chotlo, pen ma pai edalo. Hi, neli video pajut-etlo si chitin ko, pajutjelang, lasi non pajut-ikpo pulo, non ke arjulo mati di, mane ka, ani kangsam lo he, kaphang ok ong lo jo. Jongsi nanglitum neli video kelang nangli ning sam ba nangli ning hang pulo tangte please pen nanglitum neli channel along subscribe kori-ik tha. Lapen like, comment pi-ik tha. Lapen akimi atum jongsi langthu pulo tangte hedi, please pen subscribe kori-iknon. Nanglitum nang support dunde pulo tangte neli la-an ta lele deji. Lasi please pen nanglitum ne ha nang support dun-ik tha. Anke comment ta nangpi-iknon. Anke neta ason ason video kabonai hedi ansose ako ne ning hangthupo. Jongsi kopine chokche dolang pulo tangte nanglitum please pen comment along nangpi-iknon. Lasi neli video pini la-an si kangton-ikpo pulo. Mo next video le ako chetongthu-iklonang. Bye.